はい、皆様お待たせいたしました。それでは本日のプレスブリーフィングを始めさせていただきます。Thank you very much for waiting. We would like to start the press briefing. 今後の日本の成長戦略の目玉の一つとされております、カジノを含む特定複合観光施設、いわゆる IR をめぐりましては、安倍首相はこの秋の臨時国会での、カジノ法案の成立を目指す意向を示しております。Integrated resorts, including casinos, will be considered as one of the centerpieces of Japan's growth strategies going forward. And the Prime Minister Abe seems to intend to enact the so-called casino bills at the extraordinary session of the Diet this coming fall. 全国の自治体では観光振興の切り札として、カジノ誘致運動が過熱する一方で、依存症や犯罪防止策などの課題も指摘されており、今後の議論の行方が注目されております。Local governments across the nation have had heated campaigns to attract casinos so far as a last resort to promote tourism in their local communities. However, there have been some issues that have been pointed out, such as to prevent crimes or addictions. And there have been a lot of attention that's been paid as to the future discussions on this topic. そこで本日は、大阪商業大学教授で、同大学のアミューズメント産業研究所所長でもいらっしゃる、三原徹先生をお招きし、カジノ解禁で日本はどう変わるかをテーマに、お話をいただきます。三原先生はカジノ法制度の、専門家で、国際観光産業振興議員連盟の実質的なアドバイザーも務めておられます。So today it is our honor to have the Professor Toru Mihara, who is a professor at the Osaka University of Commerce and director for the Center for Amusement Industry Studies. And today's topic is how Japan could change by legalizing casinos. And Dr. Mihara is a de facto advisor to the Non-Partisan League of Diet Members for Promotion of International Tourism. 三原先生の詳しいご略歴につきましては、配布いたしました、公式プロフィールをご覧ください。なお本日の通訳者は株式会社インターグループの辻直美さんです。As for the detailed profile of Dr. Mihara, please refer to the CV that's been distributed to you. And today's interpreter is Naomi Tsuji from Intergroup. 皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようにお願いいたします。And I'd like to ask all of you to turn off your mobile phones. それでは三原先生よろしくお願いいたします。Dr. Mihara, please. はい、皆さんこんにちは。ご紹介いただきました三原です。Thank you for the introduction. My name is Mihara. この国でカジノを作る法律ができようとしています。その内容は何なのかと、こういうご説明をして、どういう効果があるのか、どういう問題があるのかというのは質疑をお受けしながらご説明しようと思います。So there are laws to be passed in this country to legalize casinos, and what would be the kind of effects that we can expect as a result, and the potential issues there are. Those are the kind of discussions that I'd like to have through our Q&A session. この法案ですけども、昨年の12月5日にこれは会期末の最終日でございますが、議員連盟により、衆議院に上呈されました。Actually, on the 5th of December, this draft act was submitted to the House of Representatives on the final date of the session of the Diet last year. 実はその今次国会、すなわち、通常国会ですね、本年の通常国会においても、やはりその最終週に6月18日でございますが、趣旨説明、質疑という形で審議が開始されたところです。As a matter of fact, during the ordinary session of the Diet this year, in the week of the 18th of June, that was actually the final week, they started the deliberation and explanation and had some Q&A sessions. なぜいつも会期末になるかというと、やはり議員立法でございますので、審議の優先順位がどうしても予算法案と内閣提出法案に劣後するからです。The reasons why this kind of bill is always debated at the very last minute during the Diet session is because of the priorities. Because the other matters seem to have higher priorities, such as the cabinet matters, the budgets. So this kind of members' bill seems to have less of the priorities in the parliamentary debate. ただし審議が始まったということは、次回10月以降の臨時国会において優先度が付されて、審議可決される公算が高いということでしょう。
However, the fact that they did start the deliberation indicates the higher possibility that we may see this act to be passed during the extraordinary session of the Diet starting from October of this year. 政府も国会の動きを指して、この法案が確実に可決されるということを見越した上で、すでに動き始めています。And the government has started to move based on this assumption that this act is likely to be passed during the next Diet session, surely, so that what's happening in the Diet seems to indicate the government's movement is already starting. 6月24日に決定されましたいわゆる成長戦略の改定版において IR の推進検討ということが謳われました。And they talked about the promotion of IRL and the review of IRL as they have their revision of the growth strategy on the 24th of June. 4月17日、内閣の菅官房長官は法案成立に向けて準備組織を立ち上げることを言明。すでに7月末現在で審議官3名、職員20名のチームが内閣官房に設立されています。On the 17th of July, Mr. Suga, the Chief Cabinet Secretary, already launched an organization to prepare for this initiative. And by the end of July, they already formed this team consisting of 3 counselors and 20 staff members from the Cabinet Office. まだ法律はできてない。それにもかかわらず、これだけの組織を作るということは、政府としては確実にこの法案が実現するということを前提にしているからです。Even though this draft act has not been passed yet, they already started to form this organization that indicates the government's assumption that this act will be passed for sure. 現在、考案されている法案というのは推進法です。これは IR 推進法と言っています。この法律のみではカジノは実現できません。And the current act that's been deliberated is called IR Promotion Act. And by itself is not enough to allow casino to be operated. この法律の目的は政府をして1年後により詳細な IR 実施法というものを制定してその枠組みの中で初めてカジノが実現できる枠組みを作ろうということになります。And the purpose behind this Promotion Act is to make sure that there will be an implementation law to be enacted 1 year from now, so that within that framework of the implementation law, the casino operation will be allowed as a result. この推進法の中身を見てみましょう。2つ大きな概念がある。それは IR 区域という概念と IR 施設という概念です。And let's take a look at the 2 different concepts that are important as a part of this Promotion Act, which has to do with the IR facilities and IR zones. 政府は区域の数を限定しようとしています。区域の数を限定して地方公共団体の提案により国が区域を指定するという考え方を取ります。So what the government is thinking is to limit the number of zones for IRL based on the proposals presented by the local governments, and the central government will be able to designate which zones will be allowed to operate as IRL. それとともに IR の施設類型を2分類にしようと考えています。一つは大都市型マイス施設を含むインテグレーテッドリゾート。もう一つは地方観光都市に設置されるような観光都市型 IR というものです。So the first category out of the 2 classification that they have in mind for IRL is major metropolitan cities to have some IR resort facilities, including MICE. And the other category is to allow local cities oriented to tourism promotion to have IR facilities. なぜこんなことを考えたというと、数を制限した場合、自治体間の公平な競争が起こって、国が明確な判断基準に基づいて特定の数の IR を選定できるように配慮したからです。The
The reason for this classification to limit the number of IRL is because the government wanted to have fair competition across different local governments and municipalities. By having this clear criteria for making judgments, the central government will be able to have the right selection. これが推進法の内容です。左側が項目。一番重要なのは右側の組織を作るということですね。So this is the substance of the Promotional Act, and on the right-hand side, you see the what's important here, which is to create the actual organization to make this happen. 内閣府に内閣総理大臣をヘッドとする本部を推進本部を設けます。So first of all, within the Cabinet Office, the Prime Minister will be appointed as a chair at the headquarters. 事務を助けるのは内閣府という形になります。So the administrative matters will be supported by the Cabinet Office. 現在、20名の組織ができていますけれども、この組織が最終的にはこの内閣府の組織に移行する形になります。Currently, this team consists of 20 members, and ultimately, this will be actually finalized as a formal office in the team within the Cabinet Office. では、どういう制度になるのかということを説明しましょう。So let me explain about what kind of legislation and the mechanism that they are contemplating こ on. れが議員連盟の考え方になると思います。 So this is actually the draft idea as presented by the Parliamentary League. まずカジノの供給総量と施設数は、供給総量と指数は厳格に規制され管理されるということです。 First of all, the quantity and the quality of IR with casinos shall be strictly regulated and controlled. よって IR の区域、カジノの施設数と地点は制限されます。 In other words, the zones and the facilities and the areas for casinos will be restricted. このカジノは内外、内国人、外国人を差別せずに、成人の遊興施設として捉えられます。 And the facilities will be the places for adults only, irrespective of the nationality, meaning it could allow Japanese as well as non-Japanese people to enjoy the entertainment. それと全体の仕組みは、区域の指定は地方公共団体の提案に基づき、透明な選定判断基準に基づき国が行う。And the national government will choose the targeted zones presented by the local governments. According to their proposal, they will make the fair and transparent judgment according to the criteria and procedures. 指定を受けた地方公共団体は別途公募により投資開発運営を担う民間事業者を選定するということになります。 And the local governments, as a result of the public tender, they will be selecting who will be handling the investments, development, and operation from the private sector. 地方公共団体を選定された民間事業者は別途国の機関に申請して厳格な審査を受けて免許を取得せざるを得ません。 The private sector operators or the players who are selected by the local governments would have to file to the central government separately to be granted with licenses. このカジノの監督、免許の交付、施行の監視を担うための厳格な規律を持った中立的な国の機関を設けることが想定されています。 So there has to be the kind of organization, the national regulatory authorities would have to be created in order to regulate, license, and control and monitor those activities as an independent and neutral organization. 日本の制度の仕組みが結構ややしくなったのはこのように書いたように国、地方公共団体、民間事業者の権限と所掌をうまく分散させたことにあるわけです。 So the point about this whole mechanism is a nice distribution of rights and authorities across the central government, the local governments, and the private sector. これは癒着腐敗、そういったことが起こらないような仕組みにするということが一つのポイントになると思います。 So one of the key factors is to avoid any collusion or corruption. それとともに、
地方公共団体の発意をできる限り尊重しようというふうなことを考えました。And they also wanted to respect the ideas and proposals made by their local governments as well. 全体像はこの絵のような形になるんでしょ So here is the overall picture that's likely to be realized. う。右側は地方公共団体が国に申請して区域の指定を受ける。で、指定を受けた地方公共団体が民間事業者を公募によって選定して契約を締結、こういう仕組みになります。On the right-hand side, you see an organization or the structure in place where there would be a filing to the central government, and there will be some designated zones authorized by the government, and there will be a public tender process by the local governments to select the appropriate players from the private sector, then they move on to the contract. 別途左側の絵を見てますと、カジノ管理委員会といわれる国の機関を設けて、この国の機関がカジノ事業者の構成員の認証免許付与、監視、監督を担うと、こういう構造になります。On the left-hand side, you see the Casino Control Committee, and how it's consisting of the independent committee to take care of the licensing and regulation and monitoring. 今後、立法過程で大きな議論になるのは、やはり、何らかの社会的、危害防止手段を設けて、国民の懸念を払拭するような手段が議論されると思います。And one of the big discussions upcoming from the regulatory standpoint is to avoid any social concerns. So there have to be some social safeguard measures in order to eliminate the public concerns. これは主に賭博依存症患者対応策ということになるのではないかと思います。That would be mainly focusing on how to take care of the patients who be addicted to gambling. 先進国で行われているさまざまなプログラムと類似的な手法を我が国でも採用すべきではないけど、こういうご議論になるのではないかと思います。So I would assume the discussion may take place to sort of learn from the other programs in the other developed nations, and we may implement similar methodologies in Japan. いくつこの日本にカジノが設けられるんでしょう。どこに設けられるんでしょうか。大きな疑問点になります。So the big question here is, when is this likely to happen to allow casino to be opening up, and where would that be? どこかもう決まってるんではないかという人がいますが、そんなことはありません。Some people wonder if the decision has been made already, but that's really not the case. 法はこのように国、地方公共団体が並行的に動きながら、地方公共団体の提案により、その提案を国が評価して、一定数の区域を指定する、こういうプロセスを想定しています。So what is likely to happen here is that there are parallel activities going on by the central government and the local governments, and based on the proposals to be submitted by the local governments, the central government will go through a process of evaluation and identify the potential zones to be designated for the candidate IR areas. これは実施法ができてからこういうステップを踏むという形になりますね。So once the implementation law has been enacted, there will be a series of processes to be worked on, as I described earlier. ですから全体のマイルストーンを見るとこういう形になるんでしょう。So here will be the overall milestones. 2014年今年の秋にもし法案が可決するということを前提とした場合、 So let's assume that this bill will be passed in the upcoming Diet session in the fall of 2014 this year. 2015年には IR 実施法が国会に上呈されて可決されることになります。 It's likely that the IR implementation bill will be presented to the Diet session and passes in 2015. 同年に国の組織を作り、地方公共団体の提案を受け付けて区域を選定するプロセスが始まります。 And during the same year, in 2015, we would expect the national regulatory mechanism to be created, and also a proposal will be submitted by the local governments. So the central government will be able to start the process of selecting the location. そうしますと、区域が決まるのが2016年後半という形になる。That means that the zones will be decided
by the latter half of 2016. もちろん地方公共団体も何もしてないということではなく、これに並行してさまざまな行動を起こすことが想定されています。Of course, in the meantime, the local governments would not sit back and do nothing. There will be a lot of activities going on, and the local governments will be working on those variety of issues. 法案の趣旨を反映して、どういう形で国に提案をするのかという検討が2015年には行われるでしょう。And I believe there will be some interpretation of the law and understand what this bill is all about, and so that the local governments will start to work on their proposals sometime in 2015. 同年に国に対して提案がなされて、2016年には区域地方公共団体が選定される。で、同年におそらくこの地方公共団体が国際公募によって投資家、開発事業者を選定する、こういう手続きになると思います。And I would assume that there will be some proposals to be made by the local governments to the central government sometime in 2015. And by the following year, in 2016, there will be a selection of the areas or zones, and the sites would be finalized, as well as these local governments to handle those IR facilities. And probably within the same year, in 2016, they will identify the candidates for investment and operation globally. ということは2017年には区域が指定されて、その区域において IR を実現する投資家が選定されているという状況になります。So by 2017, we would expect the sites to be all finalized, and we know who the investors are for the IR. ということは地点にもよるし、どういう建物になるかもよりますが、早ければ2020年オリンピックイヤーにカジノが運営できる状態になり得る可能性があるということになるのではないでしょうか。It all depends on where the sites will be and what kind of buildings and facilities that they will be building. However, at earliest, by 2020, when we have the Tokyo Olympics, it's possible that we may have these IR facilities available. 制度の内容、今後の予定等々をご説明いたしました。私の話はこのくらいにしまして、皆さんのご質問を聞きながら、ではどういうことが起こり得るのか、どのような効果があるのか、日本はどういうふうに変わっていくのか、そういうご議論を皆さんとさせていただきたいと思います。どうもご清聴ありがとうございます。So far I have explained about the legislation and what kind of schedule and the milestone that they have in mind. But now I'd like to open up the floor for questions so that we can talk more about what kind of effects that we can expect from this IR and how it could change Japan. So I'd like to take your questions now. 三原先生ありがとうございました。それではこれから質疑応答に入りたいと思います。質問は外国プレスの方からお受けいたします。質問はお一人一問とさせていただきます。質問のある方は挙手していただき、指名されましたらハンドマイクを使ってお名前とご所属を述べてから質問をお願いいたします。Thank you very much, Dr. Mihara. And now we'd like to take the questions from the foreign press first. Please ask one question at a time, and please raise your hand and state your name and where you come from. 川瀬さん。Carsten Germes from Frankfurter Allgemeine Zeitung in Germany. I have a simple economic question. There should be some estimate how much money will flow into Japan. And one of my most important impressions in Japan was all the pachinko halls. You can go wherever you want. There is pachinko halls. So by changing Japan, do you expect more foreigners to come, or do you expect that this money you expect will come into casinos is mostly Japanese money, and the pachinko halls will have some sort of bigger pachinko halls called casinos? I'm sorry, can you state your name again, please? 春日増と申します。まずですね、1点目の質問といたしましては、このカジノがですね、実際日本にやってくることによってどのぐらいのお金が日本に流れてくるのかということ、ある程度、想定されている、金額があるんではないかと思うんですけれども、日本国中ですね、どこに行ってもパチンコ
パチンコ屋さんがあるという状況の中でですね、主に、このカジノに来られる方々というのは、外国人を想定されていらっしゃるのか、それともですね、日本人の方が主にいらっしゃるということを、想定されていらっしゃるのか、いかがでしょうか。どのくらいのそのマネタリーな効果があるかというのは、おそらく政府によってこれからの検討課題になると思います。Well, I think that's yet to be estimated by the government as to how much financial impact or monetary impact there will be as a result of casinos in Japan. ただし、さまざまな投資家と話してまして、もう明らかに我が国のカジノはアジアのカジノとは違います。おそらくこの顧客の 80% は日本人でありましょう。20% が外国人。こんなエスティメートが正しいんじゃないでしょうか。By talking to various investors, my feeling is that the casino to be built in Japan would be clearly different from the other casinos in Asia, for example. I would estimate about 80% of the users or visitors would be Japanese, and the remaining 20% would be foreigners. もちろん外国人の中には VIP とか大変な高額掛け金所得者というのもおられるんでしょう。And of course, some of those foreign visitors may be VIPs or very affluent individuals. それともう一つ考えなきゃいけないのは、カジノとパチンコとはかなり客層が違います。Another point that you might want to be aware of is that there will be a completely different customer basis when it comes to casinos and pachinko parlors. 15,000店のパチンコパーラーが全国にあります。There are as many as 15,000 pachinko parlors across the nation in Japan. 我々が作るのは数カ所のカジノのみ。And the number of casinos that we are talking about in Japan would be very, very limited to アク just セスのあ several り方、 places. 掛け金のあり方も全然違います。How they bet on the money and how it's accessed is totally different. おそらくパチンコは低所得者層の庶民に近いレベルのゲームでしょう。でもカジノはそうではない。カジノは皆さんみたいに裕福な中間層の人たち、あるいはより裕福な人たちを客層とする新しい遊興賭博でもあるわけです。Casinos would be a new form of entertainment to attract very affluent individuals, maybe like yourself or some people in the middle class. And whereas pachinko parlors are likely to attract more of the low income bracket. ちなみにパチンコ市場というのは日本では約おそらく 2.56 兆円規模のマーケットになります。The pachinko market is estimated to be around 2.5 or 56 trillion yen. カジノがどのくらいになるか、いろんな想定があります。いろんな想定がある。ですけども、残念ながら税率とか事業者の投資行動パターンによってその売上規模が違ってきますので、現段階で正確な予測をするのは難しいというのが実態ではないかと思います。There are various types of estimations and different kind of numbers are being estimated for casino as to how much money can be brought in as a result of casino. However, it could vary depending on the tax rate. Different behavior patterns might make a difference. So it's very hard to have single estimation. 次のご質問から。2.56そうですね。 2.5 trillion yen. よく人によっては30兆円と言いますが、あれは嘘で、それはハンドルなんです。お客に対する支払いも含めると30兆円というふうに言われていますけれども、いわゆるグロースゲーミングレベニューと同じ概念の売上という意味では 2.56 兆円が適切な値ではないかと思います。約10分の1と思ってください。ハンドルの約10分の1。 Actually, some people estimate the market size to be 30 trillion yen, but that's wrong because it includes a payment to customers like handling. But if you talk about the gross gaming revenue, and the equivalent number would be 2.56 trillion yen. まあそれでも大きな金額ですよね。 But still, it's a large number. じゃあその一番前の方。A gentleman in the front. すみません、ウォール・ストリート・ジャーナルの望月と申します。よろしくお願いいたします。推進法案なんですけども、何月ぐらいまで通りそうだ、もしくは通したいという展望があったら教えてください。
My name is Mochizuki from Wall Street Journal. As for the Promotion Act, when do you think it will pass? By what month? 私、政治家の先生ではございませんですから、よくわかりませんですが、ただし、おそらく臨時実行会が招集されるのは10月でしょう。で、直ちにこの法案が審議されるとは限りません。やはり11月前後になると思いますが、政府に重要な閣議提出法案が提出された場合、やはり後半になってしまいます。閣議法案という閣法、すなわち内閣が提出される法案が優先度を持ちますので、ただし、今のところそんなに重要な法案は臨時国会では出てこないんではないかというふうに想定されています。となると、おそらく会期中、11月中には審議をして可決される公算が極めて高いんではないかというふうに思っています。Well, I'm not a politician or a lawmaker, so it's hard to say. But I would assume that the extraordinary diet session will be starting in October, and they may not start deliberation on this act immediately, so it could happen in November. But when they have some draft act presented by the cabinet, if it's a cabinet or the government law, that has a higher priority. So it's likely that this casino act may not be deliberated until the latter half of the extraordinary session. But so far, we have not really seen such critical other laws to be presented at the extraordinary session. So it's highly likely this Casino Act will be deliberated and passed by November, middle of November. ローリーさん。Anthony Riley for Business Times. Sorry, the first point is not a question, it's a clarification. You said how this could change Japan. Could you say a little bit more about how you think this legislation could change Japan? And my real question is, what is the linkage with the year 2020? That's the year of the Olympics. But I don't think casino operations are going to be an Olympic sport. So why is it important to have these casinos in place by 2020? Is it so that the number of hotels in Japan will increase in order to accommodate people coming to the Olympics? What's the connection with 2020? ビジネスタイムズから参りました。これからですね、このカジノ解禁によって日本がどう変わるのかということに関するですね、先生の、お考えをぜひ伺っていきたいと思います。それから2020年のオリンピックとの関係ですね。カジノというのは直接的にスポーツと関連しているとは思えないんですけれども、例えばそのホテルのですね、キャパシティが上がったりということで、よりですね多くの人を受け入れられることになるのか、何かリンクつながりがあれば教えていただけますでしょうか。はい、この法案の目的は政府の大きな方針である観光振興、また観光の振興による交流の増大によって経済をいかに活性化して、地方振興あるいは税収増雇用増をきたすかということにあるのではないかと思います。Actually, the whole purpose behind this bill is actually the intention of the government to promote tourism by having more interactions. They want to activate economic activities. They want to revitalize local economies as well as to increase tax revenues and improve employment. 例えばその1万人規模、数万人規模のコンベンションを招致するにも日本には場所がない。ご存知ですか？ Did you know that we don't have enough facilities to be able to accommodate if we want to hold a large-scale conventions to allow tens of thousands of people to come here? We don't have enough capacity. 統合化された観光施設とかマイスを含む施設というのは実は日本にはない施設で、やはりこういったものを作りたいという政府の意思が一つにあることは間違いありません。We don't really have, true integrated resorts or MICE in Japan. So one of the things that the government would like to achieve here is to allow those facilities to be in Japan. その目的はやはり東京を含め大都市を魅力のある都市にしようということ、できる限り外国人の顧客を来させようと、招致しようとすることにあります。So the government's intention is to attract
more foreign customers or tourists and to allow Tokyo to be a lot more attractive, a major metropolitan city. 確かに2020年オリンピックとは何ら関係ありません。ただし、 Of course, as you pointed out, it has really nothing to do with the 2020 Olympics in Japan. 2020年、その年数週間のみに限っても300万人以上の外国人がこの国を訪れます。 But in 2020, we would estimate the number of foreign visitors to come to Japan would be more than 3 million during that couple of weeks. その前後、やはり日本というものを外国の人たちにより広く知ってもらう絶好のチャンスでもあるわけです。 So this is a one-in-a-million opportunities that we can have to allow as many foreigners, foreign tourists as possible to come to Japan and actually see Japan. 政治家の先生方は2020年オリンピックこれを契機としてやはり日本をより開かれた国にしよう、外国人の人々が来ても楽しいような街にしよう、コンベンションもできるような街にしよう、そのための施設を作るメカニズムとして IR を設置してその収益のエンジンとしてカジノを認めようと、こういう考え方になっているわけです。 So the political intention here is to have this 2020 as a trigger to revitalize the economy and open up Japan so that we can have a lot more fun places to allow conventions and facilities and have this mechanism to function by having IR resort facilities to boost profits. And that's the whole political intention that's working behind. 政治的な意思というものは時として現実としては関係なく国民にどういうふうに強く印象づけて訴えることができるのか、日本はどう変わるのか、どうあるべきなのかということを国民に訴えられるその最も効果的なカードでもあったわけです。 So that was one of the most effective political cards that they could play with. In other words, setting aside the reality, this was an opportunity for the politicians to have the very strong impression on the Japanese public, to appeal how Japan could change as a result, how Japan should be in the future. はい、そういうことですね。一番後ろの女性の方。 Lady in the back, please. ロイター通信の安藤と申します。カジノの依存症の問題なんですけれども、これまでパチンコで依存症っていうのは結構かなり問題であったかと思うんですけれども、なかなかそういった依存症に対処してこれなかったかと思うんですけれども、カジノでそれがどう変わるのか、変えられるのかということと、あと2点目は一部では厚生労働省なんかでも日本人は入らないようにした方がいいんじゃないかという声もあるかと思うんですけれども、この点についてはどう思われますか。 Well, my name is Ando from Reuters, and there have been some issues pointed out for those people who get addicted to pachinko. And there doesn't seem to be a very effective countermeasure to avoid pachinko addiction. And how would that be different with casinos, do you think? And some people, according to the Ministry of Health and Welfare, seem to be against the idea of having Japanese nationals coming into casinos. And some people believe that would be a better option. What do you think of that? はい、ご指摘のように日本には公営賭博、パチンコみたいな競技がございまして、国民の一定数に賭博依存症患者がいることは間違いないと思います。As you pointed out, there's no doubt that we do have a certain number of people who get addicted to gambling. There are some gambling facilities, operated by the state, and there are certainly patients who are suffering from addiction. アメリカ精神医学会もしくは WHO の定義によりこれ精神疾患なんですね。According to the definition by WHO or the U.S. Mental Disease Association, this addiction is a kind of mental disease. 人口の一定パーセンテージは存在するんでしょうけども、今いわゆる厚生労働調査と言ってますけども、あれは正式な厚生労働省の調査ではございません。厚生労働省から委託を受けた医師班の一部の人たちがやっている調査では、なんと人口の
5.9% とか560万人もの依存症患者がいるという指摘があるわけです。And there is actually a survey that was conducted, entrusted by the Ministry of Health and Welfare, to find out how many people are actually addicted. And it's certainly true that a certain percentage of the population is identified as addicted patients. And this group of doctors entrusted by the ministry conducted this survey, and they found out that the 5.9% of the Japanese people were addicted, and that translates into 5.6 million people. ただしこれが正しい数字か否かというのは医師団の中にもいろんな議論がある。However, whether or not this number is accurate is debatable even among the doctors. なぜならばこれは世界の標準化すれば5倍6倍も高いという異常な数値でもあるわけです。何かおかしい。There should be something wrong because this is a very abnormally high number. According to the global standard, this is 5 times or 6 times higher. これはSOGSと呼ばれる問診調査によって判定するわけですが、やはりその一国の社会的環境状況制度に次第では調査の在り方を変えないとどのくらいの人たちが問題になっているかというのはなかなか理解できないわけなんです。So this was actually conducted through this survey based on the actual medical examination by interviews, and depending on how the methodology could change, depending on the country, there are different methodologies that are being used. So it's very difficult to identify apple to apple, type of answers. But this was based on the そこでようやくご質問に対する回答ですが、カジノでどう変えられるのか、我が国は厚生労働省をはじめこの国の政府は賭博依存症っていうのはないもんだという形で自主的に臭いものに蓋をしてきた政策を取ってきたのが実態です。And finally, I'd like to get to your question. And how could it be different with casinos? Actually, so far, the Japanese government has been sort of disregarding this potential addiction with gambling, and they seem like they don't really see that happening. That there wouldn't be no people addicted to gambling. 立法府の目的はこの政府の考え方を是正して国の政策として国が責任を持って賭博依存症対策に対する措置と財源を明確にこれを機関にして設けようということにあります。So the legislative organ is trying to change the government stance. So they want to correct that attitude so that the government will be able to take responsibility for potential addiction. So for that to happen, they are trying to work on the organization and financial means to allow that. その前提として詳細な社会調査を再度実施しながらこの国の実態がどうあるべきなのか、カジノを作る前、作った後、その後どうなるかという検証を国の責任でもってできるような体制を講じることが必要なわけでしょう。So we would probably have to conduct another round of surveys to really find out what's happening in the society and verify before and after effect if we were to implement casinos. And we should have a framework to allow the government to take responsibility for this whole legislation. 2つ目の質問で、日本人を入れさせなければいいではないか。外国人だけのカジノを入れればいいではない、こういうご議論ですが、とんでもない誤りでもあります。この指摘は問題を正確に捉えずに、問題に蓋をして一切考えないということでしょう。日本人が来なければ問題がない。だったらそれでいいじゃないかというふうに問題を避けるアプローチでもあるわけです。これは議連が考えている考え方ではありません。And to address your second part of the question, whether or not we should allow just foreigners and not allow Japanese people to play at casinos, that's out of the question entirely because it's really not addressing the exact issue. They would be simply putting a cap
on the whole problem. 官僚 So the Japanese people, if they were to just ban Japanese people to come to casinos, it's sort of like avoiding the whole issue based on that approach. And that's not something that the Parliamentary League is thinking of. 官僚組織というものはほったらかすと自分の責任したくないために自分の問題外にしてしまうとこういう性癖があるわけです。 Because the tendency of the bureaucrats is that if we don't do anything, they would rather avoid taking responsibilities and simply run away. そういった意味においては必ずこのカジノを契機としてこの国における賭博依存症の実態を明らかにすることによって国民の懸念を払拭することが立法府のご意思でもあります。 And the intention of the legislature is to actually clarify the reality of the addiction. If we were to allow casinos, what could actually happen in reality? And we need to try to eliminate the concerns from the national public in order to make this happen. リチャードさん。 Richard Lloyd Parry of The Times. Of course, opportunities for gambling hitherto have been very limited in Japan, certainly compared to other Asian countries. Do you think that if casinos are introduced, that Japanese people will take to them enthusiastically? Are they going to unleash a passion for gambling, which we haven't seen before? はい、タイムスのリチャードと申します。今回ですね、カジノ解禁になることによってですね、これまでかなり、そのギャンブル賭博のですね機会が、限定的であった日本人の方がですね、これを機に、非常に、ギャンブルに熱中してですね、情熱的に、なってくるという、一気にですね、開花するような、ことが想定されているんでしょうか。マーケットがどういうふうに変化するかというのは微妙なご質問ですね。 Well, it's a very subtle question as to how the market could change. 例えば外国のカジノをご覧になられてて皆さんどう思われるでしょう。中国人とか韓国の方はものすごく熱中します。賭け事に熱中する。でも日本人のお客さんはあんまり熱中してないですよね。 Have you seen casinos in other countries like you may have seen Chinese people or Korean people being very enthusiastic and passionate about gambling, but maybe not so many Japanese people have been. おそらく国民の性格が違うのかもしれません。ですけども割とこのカジノというのはさまざまな頭脳を使うプレーもあれば戦略を使うプレーもあり何も考えなくてもいいゲームもあるわけですね。さまざまな楽しみ方があります。 Actually, it could be having something to do with the characteristics or nature of the people in different countries. But when it comes to casinos, there are many different ways of enjoying the games. You might use your brain a lot in certain games, or you might have to be strategic, or you may not have to think at all in playing certain games. ですから端的な例を申し上げると中国人っていうのはバカラしかやらない。99%、100% はバカラ。There's a game called Baccarat, and only 99% of the Chinese people only play Baccarat. これはね、日本でいうと長反賭博といってものすごい単純なゲーム。 And that's a very simple ものすごく game 社交心を in 煽って Japan. 単純にわーっと掛け金 It's が上が a る。 very simple way of motivating でも日本人は players. 平均的にはブラックジャックみたいな戦略ゲームみたいなのが好き。 But Japanese people seem to like more strategic games like blackjack もしくは単純なスロットマシンゲーム、アメリカ人と同じようにね。 or simple slot machines like Americans people prefer. ですから国民の性格によってどういうゲームを志向するかというのはちょっとまだわからない点もある。ですけどおそらく日本人はよりアメリカ人に近い成功を示すはずであって、中国人とか韓国人のように賭博にのめり込んでしまうというのはレベルはそんなに低いんではないかと思いますね。 So I'm guessing that maybe the Japanese people would show a similar tendency as the American people, and they may not be as enthusiastic as other people like Chinese or Korean people when it comes to gambling. それともし入場料を取ってみた場合、あるいは日本に数か所しかできない場合、
目的意識を持っていかないといかないですよね。And when they charge admission fees, and since there are only limited number of places in Japan to allow casinos gambling, so they have to have the sense of purpose before they go into casinos. これはパチンコとか既存の攻撃とはちょっと違う。パチンコというのはすぐにアクセスの身近なところにある。それと割と高規格でそのちょっと複雑なゲームであるというのはおそらくお客層が違うんではないかというふうに我々は見ているわけです。So when it comes to pachinko parlors, they are so accessible. They're everywhere in the nation. So, considering the complex nature of those games and so forth, I think we're talking about different clientele. まあそんなところですね。一番前の方。Hello, I'm Michael Penn of the Shingetsu News Agency. First of all, in your answer to my friend here, I don't think journalists are from the affluent sector of society, but my question is about locations. According to a survey I saw, Odaiba was considered to be the most popular, then maybe Osaka and Okinawa. As I understand, there's two different plans, or at least two different plans. To have a casino or integrated resort in Tokyo seems like it would undercut the idea of having regional development or forcing people to go to other parts of Japan to participate in these casinos. And I wanted your sense of what is your feeling about this? Should these casinos only be used for regional development outside of Tokyo? Or is it okay in your mind to have one in Tokyo as well? 私、マイケル・ペンと申します。新月ニュースエージェンシーから参りました。まずですね、あまりジャーナリストを我々がそこまで富裕層だとは考えていないんですけれども、質問といたしましてはですね、大阪とか沖縄というようなサイトよりも、お台場がですね、非常に有望なサイトとしてですね、いろいろと取り沙汰されているかと思います。2つご計画があるようでですね、首都圏、それから地方ということでですね、カジノの候補地としてはいろいろと名前が挙がっておりまして、東京もその中に含まれているかと思うんですが、いかがでしょうか。地方振興のためにですね、カジノを輸出すべきだというふうにお考えなのか、それともやはり東京にもですね、カジノがあっていいんではないかというふうにお考えでしょうか。日本全体の市場構造、どのくらいの規模で、いくつぐらいの施設、どの程度の規模の施設が共有できるかということにも変わってくるのではないかと思います。Well, I think it depends on the market size that we're talking about and how many facilities that we can afford to have in Japan. それとともに複数の違った2つの類型を考えているのは政策効果が違うからです。その2つの異なった政策効果を現実にテストしてみたいというのが立法府の先生方のご意向でした。And because they want to have this different multiple classifications, and that's actually the reason for that is because the parliament members, the Diet members, want to try out different test cases to determine the effect of their policies. まず例えば東京と大阪という一つのリージョンを考えてみた場合、2つあっても多分このマーケットは十分大きいでしょう。というのは関東地区全体の GDP はオーストラリア一国以上ですよね。And just take a look at this Tokyo and Osaka as two separate regions. And if we were to look at the GDP of Kanto region, that's even larger than the GDP of Australia. 大阪一つを見てもそうです。The same thing can be said about Osaka region. オーストラリアにいくつカジノあるか皆さん考えてみればすぐ分かるでしょうけども、おそらく巨大な施設ができても東京、大阪、各々の地区でサステイナブルなディマンドがあるだろうというふうに見ています。And you can think about how many casinos there are in Australia. And I believe even if you were to have a huge IR facilities in Osaka or in Tokyo, I think those are quite sustainable. それとともになぜ地方を考えるかというと、その大都市のみだとやはり候補地が限られてしまう。And why do we have to think about other local cities? If we only focus on metropolitan areas, there will be only a limited number of places that we can think about. 東京、大阪だったら 100% 間違いなく成功するでしょ
And I would say almost 100% success is guaranteed if we are only talking about Tokyo or Osaka. でも為政者が最大3つ4つと決めた場合、どういうふうにこの4つを分けるのかというのは大きな政策的選択肢になる。But if the politicians were to decide they would create 3 or 4 IR facilities across the nation, how are they going to divide those? It would be a big debate. 地方だけにしないのはやはり経済効果が小さいからです。地方にある IR カジノというのは小さくてもいいんではないかというふうに思っています。I think the reason why they don't limit the scope to only local cities is because you can only expect a very limited economic impact if you were to have those facilities in local cities. And you could have only very small IR facilities in local cities. 例えば北海道、沖縄、巨大なマイス施設っていらんでしょう。And we probably don't need huge MICE facilities in places such as Hokkaido or Okinawa. もともと観光客が行くところですから、観光客が行けるような街にフィットした IR というのがあるんでしょうね。Because those are the places where tourists are likely to go to. So we can think about IR facilities that are suitable to accommodate tourists. 一方、大都市、東京とか大阪で考えているのはシンガポールにあるような巨大なマイ施設を含む複合観光施設になります。However, in major metropolitan cities, we need to have huge MICE facilities like you might expect in Singapore. この2つを同時的に実験して実現してみたいというのが為政者の意向でもありました。So the policymakers seem to want to try out both of these IR facilities and see what happens. 自治体間で公平な競争が起こること。その競争の中でより優れた IR 地域の提案、施設の提案が出てくるんだということを期待しています。So they're expecting fair competition among the local governments, and they're expecting superior proposals to be presented by certain municipalities so that we can build the actual IR. これは失敗しましたけど、イギリスがやりましたよね、数年前に。全国の自治体から提案を集めて国が選定して結局国会で否決されたから実現できなかったわけですけども、あれと似たようなことが日本でも実行されるというふうに思ってください。I think they tried the same thing in UK several years ago, even though they failed. The central government tried to ask for proposals from local municipalities. But at the end of the day, it was voted down by the parliament, so it did not really happen. But similar thing can be happening here in Japan. はい、では張さん。内外毎日ニュースの張と申します。さっき質問の前に中国人か韓国人の性格を話したんだけど、これは日本人の激しい人もいるし、そんな感じだからそれは全然はまらない感じがするんですよ。私たちは全然そこの賭博とかそれは関心が全然ないんだから、まあ、それは別としても今観光地中心にこのカジノがこう設置する状況だけどね、もしそうすれば今まででも地方地帯が各社がすごく大きいので、それでまあ観光地だけそれをもし設置した場合はもっと格差が大きくなる。それに対しては政府側はどうやってこれを調節するか。それともう一つだけはね、さっき質問の中で例えばカジノと、パチンコの売り上げの方面がどのぐらい差があるか。そうすれば日本の、カジノによってどのぐらい売り上げができるか、それは大体は予想がつくんじゃないか、何倍ぐらいとか何パーセントとか。よろしく。My name is Cho from Mainichi News, and you describe some characteristics and nature of Chinese people and Korean people, but I don't really agree with that statement because I think there are some Japanese people who may be more passionate in some cases, and I don't
really have any interest in gambling myself. But setting that aside, what do you think of the idea of having integrated resorts only in the tourist-oriented cities or places? Because there could be a wider gaps among different local municipalities, as there are already now. So how is the government intending to coordinate that if there will be a widening of gap across different local cities? And the second part of the question is, casino versus pachinko parlors. I'm just wondering how much revenue differences that we are talking about from those two different kind of gambling. Maybe you can have some estimation as to how much revenues that you can expect from a casino operation based on the current numbers that you have from pachinko parlors, maybe X number of times or a certain percentage. 格差が起こりうるんではないかという話ですが、おそらくこれは政策的な課題でしょうね。You're talking about widening gaps, but it probably has to do with a policy issue. 考慮しなきゃいけないのは、カジノをホストする地方公共団体というのは経済的メリットではなく、さまざまなインコンビニエンスも抱え込む可能性があるわけです。リスクもあります。What we have to factor in is the potential risks or inconveniences to be assumed by local governments. It's not just the economic advantages that they can enjoy by hosting IRL. そういった意味においては、ホストする自治体に応分の経済的ベネフィットが与えられるのは当たり前でもあると思います。So by assuming those, responsibilities, I think we have to have the golden advantages, meaning financial merits, to be given to the local governments. That has to happen. ただし今後の議論の過程で、金転という言葉ご存知でしょう。金転というのはですね、みんなでばらまくことを金転と日本語で言います。金転という考え方が導入される可能性はゼロではない。今の公営賭博のこの金転というのがあります。施工者から一定のパーセンテージの利益を吸い上げて、それをプール化して全体のために使う。例えば公営賭博では一定の基金に集約して、それを地方債の金利の減免に使っています。全国の自治体が平等で使えるようなプール化した資金を作る。金転というこういう考え方があります。So in Japanese, there is a concept called kinten, which means distribute all the profits across the board. And one way of thinking about it is to have a percentage of the revenues pooled, so that the money can be spent on the other things for mutual benefits. For example, money could be spent to reduce interest on municipal bonds, for example. That's been already done in the past. これを採用するか否かは政治的なご判断だと思います。So it's a political judgment as to whether or not they want to implement that. 2番目の政府あるいは国としてどのくらいの数字の面でのその期待感があるのかというご質問ですが。So the next question has to do with the financial expectation as to how much that we can estimate. 微妙ですね。というのは、売上とか投資の規模とか税制の在り方によってかなり違ってきます。It's a very subtle question because depending on how we assume the amount of investments or the taxes and all those implications could make a difference when it comes to estimating the revenues. ちょっと違った観点から説明を敷衍させていただくと、日本の宝くじ、どのくらいの税収があると思います？ And let me just try a different angle here. How much tax revenue do you think there is in Japan for lottery? 約4000億円。About 400 billion yen. とてつもない巨額な金額です。It's a huge amount. 地方税収にとってはもう確実にこれないと困るような金額なんです。So the local governments would be, really suffering if they lose all that tax revenues. 数箇所のカジノで期待値としてはやはり1000億円か2000億円の税収がないという期待感はあるでしょうね。でもこれ実現できるかどうかはさまざまな前提にもよると思います。でも期待値としてはそれくらいはあるんではないでしょうか。
I would say that the expectation is about 100 billion or 200 billion yen tax revenues by implementing IR in several locations. Whether or not those numbers are realistic or not, I don't know. It depends on certain assumptions, タックスとかね、税とか、その投資行動 such とか、 as さまざまな investment behavior or 会計上 taxes の問題。 or accounting issues. There could be different parameters. ロリさん。 Thank you. Sorry, I came in rather late, so you may already have talked about this, but what about the involvement of organized crime or antisocial elements or yakuza or whatever you want to call them? I mean, this almost seems like a charter for organized groups to make money. So how will you safeguard against the involvement of these groups in these resorts? And just very quickly, what will be the minimum age at which people can enter the casinos, and will alcohol be allowed at the gaming tables? Locals be allowed? アルコール。 Thank you. もうすでにちょっと遅れてまいりますのでお話しになられたことかと思うんですけれども、組織的犯罪とか反社会的な組織に関して、日本ではヤクザという言葉が使われるかと思いますけれども、かなりこういった場でですね、賭博の場で、相当な収益を稼ぐ組織もあるかと思いますけれども、それに対してどういうですね、対策を取られるのか、またカジノに入れるその、年齢制限ですね、何歳以上であれば入ることができるのか、あとアルコールは許されるんでしょうか。組織犯罪とか反社会勢力に対する対応ですが、 Speaking of how we should address organized crimes or antisocial organizations, アメリカ、ヨーロッパ、一部アジアの国、豪州等々で過去数十年間にわたって実践されてきた考え方というのは、いわゆる厳格な免許制を取ることによってカジノ業界産業全体を清廉潔癖性のある人で網羅することによって変な人を入れさせないようにする、これがその最も効果的な手段であると言われています。 so to address your first question, the measures have been tried out for many decades in other places like United States, Europe, and Asia, and Australia by providing strict licensing. That's the most effective way of running a successful casino to boost this casino industry by having only very people with integrity. Who can be trusted to run the casino operation. That's the seems to be the most effective way. それとそれを実現するためにローエンフォースメント、法の執行を厳格にするということでしょうね。And also to have a very strict law enforcement is another thing. ただし日本は過去の実態を見てもこの辺は弱いですよね。But historically, that's one of the weaknesses that we had in Japan. 日本はやはり今の過去の体制というのは反社会勢力に対して甘いと思います。I don't think we have enough strict measures against the antisocial force in Japan. このカジノ法制はそんなことは絶対させないようなメカニズムになると思います。And this time with the casino legislation, I would expect that sort of thing would never happen. これが民間事業者にカジノの施行を委ねる最大のポイントになります。That's actually the most significant point, to allow the private sector to run the casinos. カジノの入場者は未成年者は法律上の欠格者になります。Well, if you are actually have not reached the age as an adult, you would not be qualified to enter into casinos. 20歳でしょうね。I would say 20 years old would be the minimum age. アルコールはやっぱし認めないとカジノじゃないんじゃないでしょうか。But if you can't have alcohol, could it be considered as casino? ゲーミングテーブルでのアルコールなんですけど。もちろんそのいわゆるその
まともな行動を乱すような行動は認められませんですが、大人の社交上としてテーブルでお酒を飲みながらやるというのは別におかしな話ではない。でも秩序を乱したり、変なことをすれば直ちに退場を迫られるということだけでしょう。Well, I don't think there's anything wrong with having alcohol at the gaming table. As an adult, as long as you don't have any, you don't disrupt the other people in the place, as long as you maintain the decency and order, I don't see anything wrong with that. 川瀬さん。Just for my understanding, in the beginning you said Japanese casinos will be different from casinos in other Asian countries. I had to admit I have never been in Singapore or Chinese casinos, but I know some places in the United States and Europe. So the buildings are different. European buildings are older than Las Vegas buildings, but gambling is gambling. So if I have the poker game, or if I have the roulette or whatever I play, gambling is gambling. And if Japan will allow the alcohol, it's the same as in European countries. So in what way will it be different? And I read that some big American company already showed interest and invest of, I have forgotten how much money, in becoming one of the casino in Japan. So how far will this be opened for the big casino companies from foreign countries? はい、冒頭でですね、日本のカジノは他のアジアのカジノとは違ったものになるというようなお話ございましたけれども、私自身ですね、シンガポールとか中国とか、他の地域、アジアではないんですけれども、欧米ではですね、カジノを訪れたことがございまして、もちろん建物のですね、作り自体が違ったりということはありますけれども、そうは言ってもやはりギャンブルはギャンブルですので、ポーカーとかですね、ウォレットとか、基本的にギャンブルをするということ自体はどこの場所でもですね、変わりはないのではないかと思うんですけれども、具体的に日本のカジノがどう違ってくるのか、またすでにですね、米国系の企業等ですね、カジノ、日本でのカジノに関心を持たれているところは出てきているかと思いますけれども、海外大手に対してどのぐらいオープンにですね、開放されていくんでしょうか。違うところは市場構造ですね。マカオを見てください。マカオの顧客の 95% は中国人ですよ。あの施設は中国本土の人のための施設なんです。ということは、その外部のお客に 100% ディペンデントになっているということですね。Well, the difference compared to other markets would be the market structure. For example, in Macau, 95% of the customers are Chinese. So basically the majority of the traffic is driven from mainland China. That means that they are completely dependent on the foreign demand, 100%. シンガポールを見てください。シンガポールはわずか人口500万人も満たしません。あの2つの IR のそのマジョリティのお客でお金を持ってくるのは東南アジアの華僑なんです。シンガポール人じゃない。And let's take a look at Singapore. Their population is less than 5 million. And as you look at the two IR facilities in Singapore, the majority of the customers are from Southeast Asia, basically the Chinese customers. エスニックチャイニーズですね。Ethnic Chinese. 日本はおそらく外国のお客にディペンデントになるようなストラクチャーじゃなくて、その過半はマスジャパニーズマーケットに依存するようなストラクチャーになるはず。I would assume that the Japanese market would be pretty much dependent on the mass Japanese customers and not so much dependence on the foreign customers. 顧客の構造のあり方が制度のあり方とか運営のあり方とかマーケティングの方を根本的に変えます。And depending on what kind of customer structure that you have, it will completely change the landscape as to how the legislation will be set up, how the market will be structured. やってるギャンブルは同じでも、実は経営者の考えてるマーケティングストラテジーとかアプローチの方法は、おそらく彼らは日本をアジアとは違った市場として捉える。だからこそ日本に興味を持ってるんです。
And even though we're talking about the gambling, the same gambling, but the management thinking would be different in terms of the marketing structure or approach, and it would be different from the rest of Asia when it comes to the Japanese market. And that's exactly the reason why that the players are interested in the Japanese market. 外国事業者がどういうふうな扱いをされるのか、今の前提はすべてオープン、フェアにオープンにあらゆる可能性があるというふうに思っていただいて結構です。これは地方公共団体が民間事業者を選びます。地方公共団体による調達になりますから、WTO の公共調達規則並びに一般法における地方自治体の公平かつトランスパーレントな入札行為になると思います。And we're talking about operators and how the operators should be treated. And I think it's going to be a very fair and open process at this point. And because the municipalities, the local governments are going to select who the operator is going to be in accordance with the WTO regulation, and they have to be in compliance with the procurement regulations and rules. For the public and by the local governments. So they have to be fair and transparent process in terms of the bidding. すなわち制度的に国籍制限条項を設けることは難しいと思います。So from the regulatory standpoint, I think it will be difficult to limit the countries based on the nationalities. 一番前の方。John Lloyd, freelance. To explain a little bit, I wonder if you would explain a little bit on Anthony Riley's question about organized crime, because you don't have to be an owner, perhaps, of a casino to be able to exploit casinos. For example, I think recently there was a Japanese bank which was involved in money laundering for the Yakuza. Also, Sokaya are involved in exploiting corporations. So isn't it a little bit naive to think the Yakuza won't get involved in casino business? フリーランスの、ボイドと申します。先ほどの組織的犯罪またヤクザのお話で、これは入ってこないというようなですね、お話だったんですけれども、カジノに直接関わらなくてもですね、他のいろんなですね、ヤクザとか、がなんかですね、お金をせしめるような、やり方というのは他にもいろいろとあると思うんですね。例えば、日系の銀行で、ヤクザの絡んだマネーロンダリングの事件もありましたし、また総会や等がですね、関与するというようなケースもあったと思うんですけれども、ですから、今回この仕組みを取ることによってですね、ヤクザとか組織的犯罪は一切、排除できると考えるのはちょっと、ナイーブなのではないかと考えておりますけれども、いかがでしょうか。それは日本ではそういう厳格な民事業を監視し、規制し、参入をコントロールするような業というのは存在しなかったから、日本の方にとっても外国の人にとっても日本の状況を見ると分かりにくいということにつけるのではないかと思います。Well, in the past, there had not been regulations to strictly control and regulate and monitor the operations in the private sector from the legal standpoint. And that's why it was difficult for not only foreigners, but also for Japanese to understand. ただし、このいくつかのカジノのためだけに特別の国の組織を設けて、厳格なライセンス制度を株主、経営者、職員、全員まで適用する。あるいはさまざまな納入業者、サービス提供業者まで提供します。この業に関係しうる人たちは全員が清廉潔癖性を要求されることになる。かつ、その行動は常時監視され、録画され、記録されることになる。そういった意味においては完璧な監視と規制の体制を作る。これがすべての前提になります。
However, when it comes to this casino operations, there will be a very, very strict licensing mechanism to be implemented, and including all the shareholders and management, the staffs, and the suppliers and vendors. So whoever is involved in this casino operation will be strictly monitored, and all the activities will be recorded at all times. So from the monitoring and regulatory standpoint, we are talking about pretty much a perfect mechanism to only allow people with integrity and uprightness to be involved in this casino operations. 一つのアイデアですけども、ではお客に変な人入ってきたらどうするの？防御する方法はあります。日本の最新の技術を使う。反射勢力の顔写真を公安当局が全員持ってるはずです。開示してません。でもそのデータを使えば、日本の顔写真認証技術を用いて、入り口で100人単位の人を同時的にモニターしながら、その中のうちの1人を判定することは不可能ではありません。日本の技術はそこまで高い。問題はデータはある。システムとしてどういうふうに制度の中に組み込むかという形で、世界にも類のない変な人が入った時に直ちに分かるようなシステムを構築することは不可能ではないでしょう。まるでアメリカの映画みたいですけどね。Actually, the question is, how can we prevent problematic customers to come in? Well, there is a way to prevent that from happening based on the latest technology that we have in Japan. By using the facial recognition technology, the public authorities do have that data, their photos for the antisocial, organization, and even though they don't disclose those photos, but they can actually monitor hundreds of people simultaneously and identify if there is any single person who is belonging to that organized crime, organization. There should be a way to be able to identify those individuals based on the data and the system that they have. So it would be uncomparable kind of system based on the technology that we have in Japan that's quite advanced. And so it would be like a US movie almost. ですから内部に変な人を入れさせない、またお客としても入れさせないような水際で防止するような仕組みができた場合、おそらくカジノの地域というものを健全安全な空間とすることができるということになります。So if we can have that preventive measures to stop those people who could potentially cause problems to come into casinos, we should be able to have the casino facilities with sound and safe operations. そのために24時間監査員がモニターして全ての行動をチェックします。また違法行為とか変な人が入った場合には厳罰に処す法の執行を実行することになるでしょう。もし入って確実に捕まることが分かっていれば悪い人は入ってきません。ペイしないからですね。So that means that we have to have 24-hour around-the-clock monitoring by the staffs, and constantly there will be a checking of all the behavior of the people coming in, and if there is any illegal conduct, there will be a severe punishment. And if they know that it's likely to happen for sure, those people will not be coming in because it's not worth it. 他に質問のある方、 Any other question? トーマスさん。My name is Thomas Strahler from Switzerland. I do have a question about the income. You said lower income are going to the pachinko zone, and the bigger income is going to, or maybe going to the casino. Do you have any figures? From which income do I go to the casino? はい、スイスから参りましたトーマス・ストールダと申します。で、先ほど低所得者がどちらかというとパチンコ屋さんに行きがちだと。で、所得の高い層は、カジノに行く傾向があるのではないかということだったんですけれども、残念ながら公表しているデータはありません。
ですけども、経年劣化としてのそのパチンコのファンの数、あるいはパチンコの売上高というのは毎年公表されています。経年劣化というか、毎年ごとの経過ですね。Well, there's really no public figures that are disclosed, but I think the number of pachinko players or the fans or the revenues from pachinko parlors have been disclosed annually. 若い人は言ってないことが第一点分かるのは、それとともにその年寄りとか割とそういう人たちに偏ってるんです。だから毎年その行く人が減っています。So we see a constant decline of the people who are going to pachinko parlors. First of all, not a lot of young people go there, and there's a very there's a concentration of certain age brackets. それと自分の住居圏、生活圏に近いところに行く。And also, they seem to go to pachinko parlors nearby, close to their houses. ですから労働者が会社から家に帰る途中に遊ぶとか、主婦がお買い物に行って遊ぶとか、そういう類のものなんですね。So, seems like those people who are working could just stop by on the way home, or housewives maybe just playing pachinko, while they're on the way to shopping. まあこういうのは欧米の世界でいうとコンビニエンスギャンブリングに近い。ということは低いステークの金、あんまり高い金をやらない。で、そういう遊びなんでしょうね。And in the Western terminology, I think it's called convenient gambling, because very low amount is at stake for pachinko parlors, and so it's not the kind of gambling to be played by high income. 一方カジノはそれに対してステークやっぱり高い、やはり少し金がある人でないと遊べないような仕組みになると思います。On the other hand, when it comes to casinos, a much higher amount to be at stake. So I guess only more affluent people or higher income people can afford that. まあそんなところですね。That's about it. そろそろ最後の質問とさせていただき Maybe たい we'll と思い take ます。 one last question. じゃあローリーさん。外国人のですね、旅行客、観光振興ということでですね、カジノも取り沙汰されておりますけれども、この IR の魅力としてはですね、カジノだけではなくて何か他の要素も、当然出てくるかと思いますけれども、例えばスポーツですとか文化とか他の、魅力に関してはいかがでしょうか。やはり IR としてさまざまなコンテンツ、日本独自のコンテンツを発揮できることが IR の魅力を高めるんでしょう。I believe it has to be some Japanese unique contents to boost the attractiveness of the IR. 他のアジアにないものを日本はたくさん持ってますよね。There are a lot of things that we can offer that are not available in the rest of Asia. 和食、例えば。Like Japanese food, for example. もしくはエンターテイメント、日本初のエンターテイメント。Or original entertainment, unique to Japan. アジアの若い人たちを引きつけられることのできるさまざまなそのエンターテイメントコンテンツですね。So there could be a variety of entertainment contents that could be appealing to young people in Asia. 文化、若い人たちの文化、こういったものも一つのアピール度になる。And the young people's culture could be another attractive point. ビジネス界にとってみてもやはり東京あるいは大阪、日本の大都市というのはさまざまな魅力にあふれている。And for business travelers, big cities like Tokyo and Osaka are full of entertainment that are quite attractive to them as well. マカオとかシンガポールなんか行っても面白くありませんな、小さいところ。I don't really have much fun in small places like Macau or Singapore. 動き回れないし、他の楽しみもないし、やっぱり限られてしまう。日本というのはやはりさまざまな観光資源とのタイアップによってその都市の魅力とか国の魅力をこう湧き出させるような要素を持っているわけです。
Because there are things that are limited to do. So Japan has a unique position when it comes to the tourism resources, and we can tie up with a lot of variety of things to appeal this attractiveness of Japan. 面白いことにアメリカのカジノ事業者と話していると彼らはそこに注目しながら日本のコンテンツをどういうふうに売り込むかということに焦点を当てますね。これは非常に面白いと思いましたよ。And I found it intriguing that when I was talking to some of the casino operators from the United States, they seem to be quite interested in that point that I just described. How do they leverage the Japanese unique contents is the point of interest that they had. おそらくどういうふうに差別化できるのか。日本という国はあるいは日本という文化は IR を通じてもさまざまな新しいコンテンツをアジアの国あるいは他の国に提供できる。おそらくこれが日本における IR の最も素晴らしい特徴ではないかとこういうふうに思っています。So how we can differentiate, how we can appeal the culture that we have in Japan through IR is the most substantial point that we have to focus on. How much we can give this new contents to other countries, including Asia. ということで、はいそれではちょうどお時間となりましたので、本日のブリーフィングはこれで終了させていただきます。三原先生どうもありがとうございました。どうも。 Thank you very much for your participation. That's all for the briefing. Thank you, Dr. Mihara.